Tab sis kuv qhia rau nej tias tam sim no peb tab tom npaj peb yuav mus rau teb chaws uas nyob mus ib txhis. Lub teb chaws ntawd yog ntuj ceeb tsheej na, es kuv yuav piav tias zoo npaum cas thiab, txhawb nej sawv daws lub zog, thiab peb yuav ua li cas peb thiaj mus tau lub teb chaws ntawd no na yom. Kuv qhia rau nej hais tias lub teb chaws uas kuv tham ntawm no na, nws tsis yog lub teb chaws uas koj thiab kuv peb uas mus ko taw tos na. Thaum ub mas peb cov niam cov txiv coj peb los teb chaws Los Tsuas los rau teb chaws Thaib no mas peb nplawm taw os, los hauv av los na. Los li cov kwv tij tuaj coj ces los li ob vas thiv xwb ces twb txog sab Thaib lawm na. 14 hnub tej ntawd twb txog Thaib teb lawm. Tab sis thaum peb tuaj teb chaws Thaib tuaj rau teb chaws Amelikas no, peb ya 24 xuab moos xwb ces peb tuaj txog thiab. 16 xuab moos tab sis peb tuaj tsaws tuaj nyob yog 24 xuab moos peb mam tuaj nyob chaw na. Mas peb caij nyob hoom tuaj nruab huab nruab cua tuaj mas yog nyob hoom thauj na. Tab sis zaum no ne, nyob hoom thauj tuaj txog peb twb kho siab npaum li no, nco kwv tij Hmoob npaum li no. Twb tsis yog Hmoob yog Suav los mus txog cia li sib tham ces sib to taub ces koj quaj koj kuv quaj kuv li lawm, ces sib hlub tiag tiag li. Kuv xav tias yog peb sib hlub npaum li no mas nim no peb lub neej Hmoob zoo heev na. Tab sis thaum Hmoob coob tuaj ces Hmoob tsis sib hlub lawm, qhia rau nej. Ces zaum no kuv coj peb mus rau qhov mus ntuj ceeb tsheej na. Yuav ua cas peb thiaj mus tau thiab txoj kev mus ntuj ceeb tsheej yuav zoo li cas? Ces kuv tham li no, tham raws li qhov kuv nkag siab na, es kuv tham los ntawm kuv xwb os. Nej txhob xav tias kuv hais no hais no, kuv hais los ntawm qhov kuv paub xwb na. Ua ntej peb mus tau ntuj ceeb tsheej peb yuav tsum nyob hauv txoj lus na. Yog kuv tham xwb ces kuv tsis thov Vajtswv os. Es kuv yeej paub tias Vajtswv nrog nraim peb sawv daws nyob tam sim no thiab nrog rau kuv. Tab sis kuv yuav qhia qhov tseeb tias ua ntej ne, zaum koj yuav mus, koj thiab kuv peb npaj mus ntuj ceeb tsheej no, peb yuav ua li cas tiag peb thiaj mus tau? Tsis yog peb caij nyob hoom na, tsis yog peb nplawm taw na, tsis yog peb mus sab nqaij tawv na, peb mus sab ntsuj plig na. Es kom nej paub os. Yog peb cov tsis ntseeg Vajtswv, cov tsis ntseeg Vajtswv mas tsis yog thuam sawv daws na, tab qhia raws li qhov muaj na. Peb Hmoob ib txwm txhua txhua tus, kuv los yeej nyob ntawd los thiab, kuv tham txog qhov kuv to taub xwb. Rau qhov yog peb tham txog qhov mus nram sab ntsuj plig no ces, yog koj tsis ntseeg Vajtswv, kuv tsis ntseeg Vajtswv, nej thiab peb tsis ntseeg Vajtswv ces tseev yog nom yog tswv li na, peb sawv daws yeej hla tsis dhau tus txhib ntawg li na. Tsis yog lam hais li, tus txhib ntawg uas ntawg rau cov tuag na, es tus xyoob luaj nkaus li tes xoo no es ntev li no es muaj pob quas nruab nrab es muab phua ob sab na. Koj txawm yog huab tais los tus txhib ntawg ntawd xaj koj ces koj tau mus li na, hla tsis dhau li. Vim thaum txoj sia tu lawm mas Hmoob ua li no. Koj ua neej nyob yog koj, txoj kev txoj cai mas ua neej nyob, yog koj txoj sia tu ces txoj kev txoj cai yog li no no na. Txhob nro txhob chim no na, Hmoob tus taw kev hais li ntawd na. Rau qhov tias tus txhib ntawg yuav hais koj li cas los tus uas ntawg koj ntawd hais li cas koj tsum mloog xwb, txhais li ntawd na. Koj tsis muaj cai cav li no na. Mas thaum luag pib mas luag hais tias koj mus, yog koj qaib qua lawv qaib tsis teb ces tus ntawd tsis yog koj pog koj yawg, tab sis koj mus koj qaib qua lawv qaib teb ces tus ntawd yog koj pog koj yawg. Koj coj mus txog pem kev khaub lig koj noj su luag nthuav luag su noj, koj nthuav koj su noj, mas noj tsis tag khaws rau nruab rag, haus tsis tag khaws rau nruab taub, coj mus pub pog pub yawg noj lawm ntuj txiag teb tsaus ntuj tshav teb nqhuab. Rau qhov lawv paub tseeb tseeb tias ntuj txiag teb tsaus ntuj tshav teb nqhuab mas yog ntuj tawg na, lawv tsis kam hais qhov ntuj tawg os. Mas hauv mas txom nyem kawg nkaus li tsis muaj noj muaj haus li. Txawm tias koj tuag tus ntsuj plig nqa tej nyuag zaub tej nyuag mov no noj tsis tag los tso nruab taub, haus tsis tag rau nruab rag na. Txhob pub dab tu caj tu ces noj no na. Cov dab tu caj tu ces mas cov uas nws kho kho siab nws mus dai tuag, nws mus tua nws tus kheej, nws mus dhia dej tuag, cov no ces lawv muab ua dab tu caj tu ces ces nyob tom kev. Ua ib yam cov neeg teb chaws no cov homeless zoo li ntawd, cov neeg Hmoob hais loj leeb ntawd na. Es kom nej paub tej ntawm no zoo zoo, peb thiaj paub txoj kev ua neej. Ces luag muab ntawg mus ces kawg koj yuav tsum tau mus xwb las, rau qhov koj tawv tsis dhau tus txhib ntawg ntawd ne. Ces thaum luag ntawg koj mus rau hauv lawm ces thaum mus txog ces luag twb xa nyas rau koj, tus neeg ntawg luag twb xa nyas rau tus ntsuj plig hais tias koj mus txog mas koj pog, tus uas ntsej luag ntxhiav muag luag ntxhi tsis yog koj pog koj yawg na. Tus ntsej dub muag doog tus ntawd yog koj pog koj yawg. Koj pog koj yawg tsis nug koj los tseg os, nug koj mas koj hais tias tus xa koj tuaj ntawd mas ntsej luaj ntxuam muag luaj khob, tes tuav ntaj taw tuav hmuv, nws tuaj hnub no rov nag hmo, tuaj xyoo no rov tsaib ub, nws tuaj nruab huab rov nruab cua no. Ces yog li no mas qhov peb paub qhov reason, qhov lub ntsiab tias ua cas tus ntsej ntxhiav muag luag ntxhi tsis yog yus pog yus yawg, tus uas ntsej dub muag nroog yus pog yus yawg. Yog nim no koj yus tus qaib hauv ncoo qua, lawv tus qaib hauv tsis teb no ces tsis yog, yog tus qaib ncoo qua lawv teb no ces yog, rau qhov paub tias tsaus ntuj nti tsis muaj leej twg pom qhov twg li na. Nplaim taws vij voog xwb, zoo li ntawd tas li xav na. Mas koj yeej tsis pom, koj hnov lub suab xwb os. Ces yog tus qaib qua, koj tus qaib qua lawv tsis qaib tsis teb ces txhais tias tus ntawd tsis yog koj pog koj yawg, txhob mus no na. Ces thaum ntawd ces yog koj tus qaib qua, tus qaib hauv ncoo qua, tus qaib hauv koj pog koj yawg nws teb, qua rhe teb koj xwb ces koj mus ces tsaus ntuj nti nws tsis pom koj ne. Ces nws tias koj yog leej twg no ntag lauj. Ces tus neeg ntawd tias, o, kuv yog yawg no ntag lauj. O, me xeeb ntxwv, me tub, cas koj tuaj dab tsi no? Txom nyem tag npaum no na. Es koj pog peb ces txom nyem npaum li no es cas koj tseem yuav tuaj na? Twg twg xa koj tuaj? Qhia los seb. Qhia ces muab caum muab tua pov tseg ntag lauj, cas tseem muab tus xeeb ntxwv no xa tuaj pov rau qhov no, txom nyem npaum li no wb twb tiv tsis tau cas tseem xa tuaj. Ces npaj no ces koj, tus neeg ntawd tau qhia ntag lauj. O, yawg thiab pog, tus xa kuv tuaj mas ntsej luaj ntxuam muag luag khob lawm, tuaj nruab huab rov nruab cua lawm, tuaj hnub no rov nag hmo, tuaj xyoo no rov tshaib ub lawm, tes tuav ntaj taw tuav hmuv. Ces pog yawg ntshai na, u, heev npaum ntawd mas tseem heev tshaj peb tus ntxwg nyug thiab mas, txhob caum, caum mas kawg tuag. Es nws chim chim nws ntsej muag thiaj hiav nciab li ntawd no na. Mas nws mam nug tias, koj noj koj puas nqa tau khoom noj tuaj? Ces thiaj tias, cov li noj tsis tag ces tso nruab taub ntawd na, haus tsis tag tso nruab rag ntawd ces muab rau nej noj no ces coj cov ntawd pub pog pub yawg noj xwb, txhais tau tias noj phem kawg nkaus na. Qhov ntawd yog txoj kev uas yuav mus rau tub tuag teb, nws zoo li ntawd. Mas tsis yog nom yog tswv, txawm yog vaj yog hwv los mus tag nrho, Hmoob ces yeej tau mus tag nrho rau qhov ntawd na, rau qhov yeej khiav tsis dhau tus txhib ntawg lawm. Luag hais tias ua neej, koj ua neej koj ua dab ces txoj kev txoj cai yog li ntawd. Koj ciaj ces ua koj ciaj yog neeg, koj tuag ces yog dab, txoj kev txoj cai yog li ntawd no ces, o, tus txhib ntawg ntawd kawg ntaus koj tus ntsuj plig tsis kam los lawv yeej xuas tes khwb kiag ntag. Ces thaum ntawd koj mus ntsia tus neeg ces npau ntshav li ntawd. Kuv tham ib ruam rov qab na, nej pom los kuv mus tau 10 tawm tus zoo ib yam nkaus li ntawd na. Tab sis peb Hmoob tsis paub na, peb Hmoob tseem zoo zoo siab hais tias mus ntuj tawg mas ntsib pog ntsib yawg no. Cov kwv tij, tas li kuv xwm xam thiab kuv to taub mas nyuaj kawg na. Ces qhov no kuv tham txog seem thaum kuv tseem coj dab coj qhua na, ces yog li no kuv thiaj li txiav txim siab los mus nrhiav qhov tseeb na. Zaum no kuv tham txog qhov mus ntuj ceeb tsheej na, tham li kuv paub os. Nej cov paub tshaj kuv los ua Vajtswv tsaug rau qhov nej paub dua. Ho nej ho tsis paub txog los nej ho thov mloog thiab. Es yam uas pab tau los peb tau ua qhov ntawd kom zoo rau peb cov Hmoob, zoo rau koj zoo rau kuv ces zoo lwm tus thiab na mog. Ces zoo li no, cov mus rau qhov kev cai tshiab kev cai ntseeg Vajtswv ntawm no mas nws zoo li no. Lawv muab phau ntawv qhia, phau ntawv ntawd yog Hmoob hu tias, Meskas hu tias Bible, cov neeg Ixayees lawv hu tias Quran, ho peb cov Hmoob ces peb hu ua Vaj Lug Kub los yog phau ntawv Faj Lem. Phau ntawv yog cov Vajtswv tus ntsuj plig qhia tib neeg sau tseg kom tshwm sim zuj zus tuaj kom peb paub ua neej rau lub ntiaj teb no, mus nrhiav peb tus Tswv, nrhiav txoj kev tseeb uas mus ntuj ceeb tsheej yuav mus li cas, txoj kev mus ntuj tawg mus li cas, kom peb paub. Mas txoj lus qhia li no nyob rau Yauhas tshooj 4, Yauhas tshooj 3 nqe 3 thiab nqe 5 nqe 6. Mas txoj lus qhia hais tias Tswv Yexus qhia rau Nikaudemaus hais tias txhua tus tib neeg yuav tsum tau yug dua tshiab thiaj yuav pom Vajtswv lub teb chaws. Txhais tau tias yug dua tshiab ua kev cai raus dej tso txoj kev txawv kev txhaum tseg, mas thiaj muaj lwm kauj ruam mus. Nqe 5 tias yuav tsum rau los ntawm dej thiab ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig thiaj yuav mus tau Vajtswv lub teb chaws. Txhais tau tias ua kev cai raus dej tso kev txawv kev txhaum tseg rau ntawm Ntsuj Plig yog thaum Ntsuj Plig yog leej twg? Ntsuj Plig yog Tswv Yexus ntag na. Rau qhov nws tuag peb hnub Vajtswv tus Ntsuj Plig tsa nws sawv ces nws yog Ntsuj Plig lawm. Ces yuav tsum cia nws rau yus nws sab Ntsuj Plig thiab yus thiaj yuav dim thiab no na. Tab sis nws qhia tias nim no neeg yug yog neeg, ntsuj plig yog ntsuj plig no. Ob lub ntsiab lus nws qhia tias Yog koj raus dej ces koj yog neeg yug, tab sis koj raus ntsuj plig ces koj yog ntsuj plig thiab no. Ces yus thiaj thaum yus tuag ces nqaij daim tawv no tuag los yus thiaj raus nws tus ntsuj plig, twb yog ntsuj plig lawm thiab, ces yus thiaj muaj chaw dim no. Mas nws thiaj qhia hais tias, nyob rau Yakaunpaus tshooj 16 nqe 15 ne, nws thiaj qhia hais tias, yuav tsum tau qhia kuv txoj moo zoo no mus thoob plaws lub ntiaj teb no kom rau sawv daws hnov no. Rau qhov no qhia rau txhua tus no na, mas hnub no kuv thiaj muab qhia rau peb os. Nws hais nyob rau Mathais tshooj 3 nqe 11 hais tias, Yauhas ua lus pov thawj hais tias, kuv yog tus Yauhas muab nej kev cai rau hauv dej, rau hauv dej yog txhais tias tso kev txhaum kev txhaum tseg xwb. Tab sis tus lawv kuv qab los nws yuav muab nej rau lawv tus ntsuj plig dawb huv thiab hluav taws, rau qhov nws muaj hwj chim loj tshaj kuv, kuv twb tsis tsim nyog nqa nws txhais khau khiab. Nqe 12 tias nws tuav rawv nws rab ntsuam, nws ntxuam nws pawg nplej, kom cov npluag ya sau mus ib pawg, cov tseem nplej nws muab sua pov nws lub txhab, ho cov npluag nws muab sau pov rau cov tawg ces tsis paub tuag. Hais meej meej li na, txiav txim li na na cov kwv tij, cov nkauj cov muam. Ces peb ntseeg kom rawv nkaus li Tswv Yexus hais ntag, mas peb thiaj dim na. Rau hauv dej tag yuav tsum rau ntsuj plig rau hluav taws, mas peb thiaj dim, peb lub neej thiaj hloov, mas peb thiaj hlub tau kwv tij zej zog ib yam peb hlub peb lub cev. Peb thiaj hlub tau peb tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv. Peb thiaj tawm tau mus qhia nws txoj hauj lwm thoob plaws rau lub ntiaj teb no kom sawv daws hnov li zaum no kuv qhia peb no. Nej pom los? Cov uas yog tseem nplej ces cov ntawd yog cov uas ntseeg raws li Tswv Yexus hais, Tswv Yexus qhia, Tswv Yexus tej lus nkaw na. Ces cov ntawd kev ntseeg txaus ces lub txhab ces txhais tias ntuj ceeb tsheej ntag rau koj kuv peb ntag na. Qhov no yog qhia rau sab ntsuj plig lawm na, tsis yog qhia nqaij tawv na. Ho cov yog npluag ces sau mus ib pawg, cov ntawd cov tsis ntseeg raws li txoj lus qhia, nws ntseeg raws li nws txoj kev xav, ces nws txoj kev ntseeg tsis txaus ces nws yog npluag. Ces muab sau pov cub tawg tsis paub tuag ces pov hauv ntuj tawg ntag ho. Kev txiav txim twb nyob nrog peb txhua tus lub sij hawm lawm, es peb tseem tos hnub twg mam txiav txim na? Tsis muaj li lauj cov kwv tij. Qhov no yog kuv xav na, es kuv xav caw peb sawv daws, es kom peb to taub Vajtswv txoj lus tiag tiag, nkag siab tiag tiag. Nws hais ntxiv li cas? Ua ntej tsis tau yug Tswv Yexus nws twb hais li no ne: Vajtswv hlub neeg ntiaj teb kawg nkaus li, Vajtswv thiaj txib nws tib leeg tub rau lub ntiaj teb no, leej twg ntseeg leej tub tsis tuag tiam sis tau txoj sia ntev loo ib txhis, nyob rau Yauhas tshooj 3 nqe 16 ne. Nws thiaj txib nws leej tub los, nws leej tub leej twg? Nws muab nws txoj lus los yug ua tib neeg, ces lawv thiaj hu tias neeg leej tub no na. Nws yug los ntawm neeg lawm na. Nws yug los ntawm Vajtswv, Vajtswv muab nws txoj lus los yug rau ntawm neeg, ces thiaj hu tias neeg leej tub no na. Puas muaj ib tug xib hwb twg txhais li kuv hais no, qhia li kuv qhia no? Tsis muaj na. Tam sim no kuv qhia ntawm sab ntsuj plig rau nej, kom nej paub. Muaj ntau tus xib hwb hu tuaj rau kuv tias koj tsis paub, koj puas paub peb neeg leej tub no koj hais li cas? Kuv tias es nej hais ne, neeg leej tub mas peb txhais tias Tswv Yexus ne. Tsis yog. Neeg leej tub mas Vajtswv txoj lus los rau tib neeg yug, neeg ntiaj teb yug thiaj hu neeg leej tub no lawm. Tsis yog li nej hais. Xij. Yog li ntawd, Yauhas tshooj 3 nqe 16 qhia li kuv tham no, thiab qhov xaus kiag na, ntau ntau os, tab sis kuv qhia li no. Qhov xaus kiag Tswv Yexus hais tias, hais rau Thomas yog Tswv Yexus ib tug thwj tim, los nws twb tsis paub, nws nrog lawv noj lawv haus ua ke, tab sis nws twb tsis paub, nws tseem tias, nws tseem nug Tswv Yexus thiab Tswv Yexus thiaj tias, Thomas, kuv yog txoj kev, yog qhov tseeb thiab yog txoj sia, tsis muaj leej twg mus cuag tau Leej Txiv, yuav tsum mus ntawm kuv mus xwb thiaj tau. Txhais tias nws yog tus tswj ntuj ceeb tsheej ntiaj teb puag nruab tiv tag nrho tib si. Es koj ntseeg Tswv Yexus ces koj dim xwb. Tsis muaj ib tug twg koj ntseeg koj yuav dim tau na. Kom to taub qhov no. Muaj ib co Hmoob lawv tseem to taub hais tias, ub, Tswv Yexus mas nim yog, nim no tsis yog lub npe tseeb, nim yog lub npe tsis tseeb, yog cov Greek tus Yexus no. Nej txhob to taub yuam kev. Nej yuav tsum paub lus Hmoob kom txaus, nej yuav tsum mus kawm cov lus Israel, nej tsis paub ntau nej tsum paub cov npe me ntsis thiab nej tsum paub lus cov ntawv Meskas kom zoo, nej thiaj qhia tau qhov tseeb. Tej zaum nej paub lus Meskas dhau lawm nej tsis paub txog lus Hmoob ces nej yuam kev. Nej ho paub lus Hmoob dhau nej tsis paub ib qho lus Meskas los nej yuam kev. Nej paub lus Meskas lus Hmoob los nej tsis paub cov lus Ixayees ntawd me ntsis ces nej yuam kev thiab. Kuv qhia rau nej, peb yuav yuam kev txog ntawm no kuv thiaj qhia qhov yuam kev txhawb rau nej lub zog. Hmoob hu, nyob li cov Ixayees lawv hu Tswv Yexus mas lawv tias Yashua. Yashua, ces peb hu, Hmoob hu Yawm Saub, Amelikas hu Jesus, cov Ixayees tias Yashua Ashimas, muaj ib lub npe li no na. Ces Hmoob hu tias Yaj Saub Txoov Siv Yig, Amelikas tias Jesus Christ. Muaj ib lub npe li tias lawv hu, cov neeg Ixayees hu Tswv Yexus tias Yahushua, ho Amelikas tias Messiah na, Messiah. Hmoob tias tus Tswv ntawm txoj sia, tus Vaj Ntxwv ntawm txoj sia, tus Vaj Ntxwv ntawm txoj sia, tus Messiah. Mas yog li no, Vajtswv txoj lus thiaj qhia tias peb tus Tswv no tus Tswv ntawm txhua tus tswv tus tswv, peb tus Vaj Ntxwv no txhua tus vaj ntxwv, txhua tus vaj ntxwv tus vaj ntxwv no. Lo lus Messiah nws yog khov li no lauj. Ces cia peb los hais lus Nplog, yuav kawm lus Nplog thiab na. Lus Nplog mas, lo lus peb tias Yexus no ces lus Nplog, tab peb hais tsis kawg. Vim tias lub caij nyoog thaum ntawd thaj tsam 140 los rau 50 ntawd mas nruab nrab ntawd peb kuj tsis paub exactly tias lub xyoo twg thiab os. Mas muab hu ua Yawm Saub no ces cov neeg raug teeb meem, cov tshaj Vajtswv txoj moo zoo raug ploj raug tuag, raug nom tswv tua pov tseg. Vim muaj ib co Saub yog cov Hmoob, cov Mab, cov lwm haiv neeg los muaj ib yam na, ua Saub ces vwm vwm ces nce puag saum tej faj khaum ces tso ya rau, muab uas ob daig nplooj kav theej los rau nom pav ob sab tes ces yuav ya mus nqa phom, kwv ces kuv phom puag tim qab ntuj kawg, hnub liab ploog tid ces los ntaus teb ntaus chaw ntag no lauj. Ces nce mus ces npom cas thiab npom npeeb lawm ntag lauj. Cov no yog cov pub thawj no, nyob rau peb teb chaws na, kuv txiv lawv hais li ntawd. Ces mus ces muab ob daig nplooj kav theej coj los pav rau ob txhais tis no ces tso ya saud los ces tias, npom npeeb yog koj yog thawj coj koj yog nra koj dhia ua ntej no lauj. Ces npom npeeb nrov vwg los ces ua cas ya tsis tau tim qab ntug lawm, ces npom npeeb nrov npoog rau puag hauv qab tsuas, ntsiag to hauv li lauj. Ces npam no npam cas lauj, npam cas thib ne, npam cas koj yog tus phub loos ces koj mus lawm, npam npeeb lawm ces koj mus, cas npam npeeb ya tsis tau rau puag tim qab ntug, hnub liab ploog tid, thaum ntawd mas lub hnub yuav poob mam ya no. Yog li ces npam cas mus ces npam cas tib paj pawg mus ob niag kuj yem no ces txiag tuaj loo lawv npam npeeb qab thiab lauj. Ces mus txog hauv ces tib teb saum ib tug ntoo, ces nws muaj hmoo tib teb saum tus ntoo ces dam kiag sab tes, ces cia li khuam saum tus ntoo saud. Ces quaj tias, tuag lov tes lawm, nyob nram no quaj ces cov saud mam ntshai na, li thiaum coob li coob mus lawm. Thaum no quaj ces nyob nram hauv paus ntoo nrad, ntoo ntshauj nrad no ces cov neeg pem no mam nqis mam li mus pav pas nce ntoo muab tau npam cas los. Cov no cov vwm vwm na, ces lawv sawv los tawm tsam nom tswv, tawm tsam Fab Kis thiab nom tswv Nplog na, ces lawv muab ntes tua pov tseg, Hmoob los tib yam. Ces yog li no mas thiaj pauv lo lus Yawm Saub no, thiaj tsis muab Yawm Saub cov ntawd mas lawv tias Saub no ne, ces nom tswv tsis nyiam ces thiaj muab pauv ua Yexus, thiaj tsis muab ua Yawm Saub no thiaj muab Yexus, ces Nplog tias Phab Yexus. Hmoob tias Yawm Saub ces Nplog tias Phab Yexus. Yog Hmoob tias, lo lus lawv hais tias Yexus Khetos no ces Nplog tias Phab Yexus Khetos no na. Zoo li ntawd. Ho tias lo lus tias Mexiyas ces Nplog tias Phab Oos. Zoo li ntawd. Mas qhov pauv mas yog pauv ntawm cov neeg xwb na, ho lub npe mas tsis muaj leej twg pauv tau os. Yawm Saub lub npe tsis muaj leej twg pauv tau, Yawm Saub yog tus ua ib puas tsav yam tsis ib puas tsav yam. Yexus lauj, lo lus tshiab yog no mas Yexus, los cov Yixalayees tias Yashua yog tus tsim ib puas tsav yam. Nej mus saib Vajtswv txoj lus mas, Yawm Saub thiab Yashua thiab Jesus yog tus tsim ib puas tsav yam lub ntiaj teb no saum ntuj ceeb tsheej puag nruab tiv txwv na. Es kom nej paub tej no kom meej meej. Vaj Lug Kub los yog pib thaum 1940 rau thaj tsam 50 ntawd thiab xwb. Thaum ub Hmoob hu phau Vaj Lug Kub yog phau ntawv Faj Lem. Suav hu ua phau ntawv Phaj Vaj, phau Bible na, hu ua li ntawd lauj. Niaj hnub nim no peb mus ua Vajtswv tes num es mus ntiab dab, nej tias Vaj Lug Kub no dab tsi nim ntshai nej kiag li os, kuv qhia rau nej. Tsis lam hais lawm. Muaj ob tug xib hwb mus ntiab dab, nyob cov kwv tij CMA, kuv tsis hais lawv npe na, lawv mus ntiab dab mas ib tug laug zog muaj muab Vaj Lug Kub los lwm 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 tus poj niam dab nkag na mas dab luag luag luag, ua lub suab txiv neej luag luag lawv ntshai tas, cia li khiav los lawm. Kuv qhia nej tias nej mus ntiab dab nej tsum tawm tsiv Vajtswv txoj lus no ntag lauj. Nej tias ntawm Vajtswv txoj lus koj cia li puas tsuaj. Lukas tshooj 10 nqe 19, kuv muaj cai tsuj koj rau kuv qab xib taws, koj tus nais dab uas ntxwg nyoog ntag, koj ua xyov kuv raug mob, tawm ces tawm ntag, tsis tawm ces kuv tsuj koj tam sim no ntag no ces quaj lag luas tam sim ntawd tiag. Mus sim me. Nej tias Vajtswv txoj lus mas dab ntshai tiag tiag lawm. Muaj tseeb cov kwv tij na. Vajtswv lub chiv thaum ub txog nim no tseem nyob li qub. Nej txhob hais tias thaum ub thiaj muaj nim no tsis muaj, nej hais no ces nej yuam kev li lauj. Kuv ua 17 xyoo, ua xwb tau 17 xyoo mas kuv pom tej no tseeb tseeb ntawm qhov muag tiag. Es twb yog li no, es peb pheej ntseeg qhov niag cuav xwb, peb tsis ntseeg qhov tseeb ne. Peb thiaj ua tsis tau tej hauj lwm uas thaum ub Tswv Yexus ob tug thwj tim ua. Yog peb ntseeg qhov tseeb ces peb ua tau thiag. Cov ntseeg tseeb hais mas cov cuav mas ces muab lawb muab hais rau nom rau tswv muab ntes kaw, nej yuam kev lawm. Kuv na kuv ntseeg kuv nyob CMA kuv tsis thuam CMA os. Tab kuv nyob CMA kuv hais kuv xwb os. 29 xyoo 5 lub hli 21 hnub 6 lub 6 hli mas thiab 21 2009, kuv paub dab tsi? Kuv ua tau dab tsi? Tsis tau dab tsi li. Khav theeb khav txiv khav yus txoj kev txawj kev ntse ntiaj teb no, kuv mam kawm tas npav ub tas npav no, kuv mam niam kawm ntawv mus ub npaum no. Kuv dev qhia rau nej, kuv hais kuv xwb os. Kuv paub tias nej los ib yam, nej lub neej tsis hloov qhov twg li na, nej tseem siv meej mom ib yam li kuv thiab na. Kuv twb siv meej mom ne, nej mus cov xib hwb uas kawm tas siab siab doctor nej tsis hu, nej tsis tias xib hwb, nej hu xib hwb no mas tshuav teb os, nej tias doctor, doctor A no, koj tuaj los no, tuaj no, doctor B koj tuaj los, tuaj, cab zoo no, nej pom los? Lawv siv hwj chim na. Lawv siv li cov Falixais Xadukais na, nej pom los? Peb txhob ua li ntawd na. Peb yuav tsum txo hwj chim rau peb tus Vajtswv na. Peb ua Vajtswv tes hauj lwm na, peb tsis ua neeg tes hauj lwm na, nej paub los? Peb ua peb tus Tswv Yexus Khetos tes hauj lwm na, peb tsis ua koj tes kuv tes nej tes peb tes na. Peb yuav tsum txo hwj chim rau nws, peb los surrender rau nws, peb obedient peb tus Tswv na. Peb tsum humble rau peb tus Vajtswv na, Amelikas hais li na. Ces peb ua li ntawd ces lub hwj chim tawm tiag lauj, nej paub. Nej ua li ntawd ces nej thov mob mob zoo ntiab dab tab tawm ntawd lawm, qhov ntawd tsis yog koj yog kuv peb li ne, qhov ntawd yog Tswv Yexus li lauj, kom nej paub lauj. Tswv Yexus muab rau leej twg leej twg thiaj ua tau lauj. Yog tias tseem khav theeb nws mus ua no ces pawv. Nej pom cov uas tsis ntseeg ntsuj plig lawv ua tau dab tsi? Hais txog ntaub ntawv txhua yam kev, Vaj Lug Kub lawv paub kawg na, hais ncaj lawv kawm los ne. Tab sis hais txog ntawm sab no ces lawv xum xwb, tsis muaj dab tsi tag nrho na. Tsis yog kuv thuam na. Amelikas kuv tsis hais, kuv hais peb cov Hmoob xwb os, xum xwb na. Hauv peb nyob California no muaj ib tug yog txheeb kuv thiab. Hais txog dab xwb ces nws mus saib, nws saib nws daim calendar ua daim ua qhia sij hawm lub sij hawm vas thiv dab tsi dab tsi na, nws tias o, thiab npaum no kuv mus xyuas calendar saib os, kuv puas muaj sij hawm tuaj na. Luag twb toob kas koj tam sim ntawd mus pab luag na, koj tseem tias ua lwm lub hli mas kuv thiaj khoom, tam sim no kuv tseem qhov tseeb tiag koj ntshai ne. Kuv hais rau nws tias koj ntshai, koj twb yog xib hwb koj ntshai dab tsi? Koj tes hauj lwm yog Vajtswv muab rau koj ua twg koj tsuas ua qhov ntawd xwb lauj. Koj txhob tias kuv kawm tas ntawd seb kuv ua tau 100 yam, no. Koj ua tsis tau dab tsi ntau, koj tsuas ua tau ib yam Vajtswv pub koj ua thiab xwb. Yog koj coj tau zoo koj ua tau ntau, koj coj tsawg koj ua tau tsawg, zoo ib yam li ntawd. Ib yam lub khob cug dej, koj lub khob loj koj cug tau dej ntau, koj lub khob me koj cug tau dej me, tib yam nkaus li ntawd, peb ua neej nyob zoo ib yam li. Kom peb los saib zoo peb cov neev tes na. Peb paub Vajtswv tes hauj lwm zoo li koj cov neev tes mus rau koj cov neev tes na. Koj tus neev tes tsis zoo li kuv tus, kuv tus tsis zoo koj tus. Neeg ntiaj teb cov neev tes thoob plaws ntiaj teb tsis zoo ib yam na. Txoj koob hmoov Vajtswv muab rau koj thiab kuv zoo ib yam nkaus li ntawd ntag. Nej tsum to taub na. Hmo no kuv los qhia txoj kev peb yuav mus ntuj ceeb tsheej na. Ua tiag tiag na. Vajtswv muab tes hauj lwm twg rau koj, koj tsij ua. Koj txhob xav tias o, kuv siab zoo zoo, kuv hlub hlub neeg, kuv pab neeg txom nyem, cov neeg txom nyem kuv pab lawv heev, cas kuv ua tsis tau tej txuj ci tseem ceeb, ntiab tau dab tawm kho tau mob zoo, ntshe kuv tsis tau nuj nqis. Tsis yog li ko li na. Koj yeej tau tib yam nkaus. Kuv txawm ua ntau ntau tau 100 yam los kuv tsuas tau ib yam koj thiab xwb, rau qhov peb ua rau Vajtswv xwb ne. Yog peb tsis ua rau neeg ntiaj teb ne, peb ua rau Vajtswv tus Vajtswv ne ces Vajtswv yeej pub rau peb ib yam nkaus. Yog dab tsi ib yam nkaus? Koj thiab kuv peb txawm nyiam ua nyias txawv nyias, koj ua ntau kuv ua tsawg, kuv ua tsawg koj ntau los peb tau tib yam, tib tug ntsuj plig xwb, nej puas to taub? Zaum no kuv mus sab ntsuj plig na, tib tug ntsuj plig nyob ua peb sawv daws xwb na. Nej nyuaj siab dab tsi txog qhov nqi zog saum ntuj ceeb tsheej? Tsis nyuaj siab li na. Kav tsij rau rau siab ua. Vajtswv muab yam twg rau koj kav tsij ua yam ntawd. Vajtswv pub qhov txawj tsuav nqaij xwb los koj tsij tsuav nqaij xwb na. Koj yeej tau ntuj ceeb tsheej tib yam, tab sis koj yuav tsum rau nws dej, rau nws ntsuj plig, rau nws hluav taws, koj neej tsum hloov, koj tsum hlub koj kwv tij zej zog, yog koj hlub ces koj hlub koj tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws tom plaws ua tes hauj lwm. Tes hauj lwm ces tes koj tsuav nqaij los yeej yog li tiag. Koj tau mus qhia tias xib hwb thiab cov txwj laug, kuv yog tus txawj txawj tsuav nqaij na. Dab tsi kuv tsis paub, kuv ruam ruam qaub, tab sis hais txog tsuav nqaij ces nej rau kuv tus xov tooj thiab kuv npe na. Hais txog noj ub noj no es yuav ua Vajtswv tsaug tej ub tej no ntawm tej khub niam txiv los ntawm tej me tub me nyuam kev zoo siab los nej hu rau kuv, kuv tuaj na. Koj twb tau nqi zog tib yam, tau ntuj ceeb tsheej tib yam nkaus lawm. Vim koj yug rau nws dej tso kev txhaum kev txhaum tseg, koj yug rau nws Vajtswv tus ntsuj plig dawb huv, koj lub neej hloov, Vajtswv muab lub hwj chim saum ntuj ceeb tsheej rau koj hais lus txawv txawv. Dhau qhov ntawd, cov lus txawv txawv ntawd los tsis zoo ib yam nkaus thiab. Vajtswv muab rau koj txawv kuv thiab na. Dhau ntawd koj lub neej hloov, koj txawm hlub kwv tij zej zog yam koj hlub koj lub cev. Yav tas los koj tus neeg tsis txawj ua dab tsi tab sis ntawd koj cia txawj lawm na. Ces koj cia hlub Vajtswv kawg siab kawg ntsws, kawg dag kawg zog, kawg plab kawg plawv tawm mus ua ntes hauj lwm li ntawm no peb tuaj hauv no ne. Ces koj txawm tsuav nqaij los koj yeej tau mus ntuj ceeb tsheej tib yam. Nej pom los? Ho cov txawm txawj txawj muab Vajtswv txoj lus, lawv ua hais qhov twg mas zoo zoo kawg nkaus, tab sis lawv tsis rau nws ntsuj plig dawb huv thiab hluav taws, lawv lub neej tsis hloov, lawv tsis hlub kwv tij zej zog, lawv hlub lawv cev, lawv tsis hlub lawv tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws, kawg dag kawg zog, kawg plab kawg plawv, tsis tawm mus ua ntes hauj lwm, lawv tsuas hais nws lub qhov ncauj xwb ces lawv plam ntuj ceeb tsheej tib yam nkaus. Nej pom los? Tswv Yexus cem cov Falixais li cas? Tswv Yexus tias nej cov Falixais no mas nej ntxuav khob, nej tsis ntxuav sab hauv, nej ntxuav sab nraud. Txhais tau tias muab Vaj Lug Kub coj los tiv yus tej tes taub taub hau no, ib ce thoob tag mas hnav tsho loj nyob pem kev tshuam mas ncaws taub hau tas zog mas thov Vajtswv mas tsheej xuab moos pem li ntag, kom luag pom nws luag qhuas nws pem tej kev tshuam tias yawg mas thov Vajtswv tiag tiag li. Koj seb mas Vaj Lug Kub mas los qhov txhia chaw tag nrho, yawg mas khwv kawg. Ne, qhov no yog qhov neeg ntiaj teb ua. Tswv Yexus tias koj txawm yuav lo li ntawd los koj lub niag siab twb tsis nyiam hloov ces koj yeej plam ntuj ceeb tsheej tib yam. Txhais tau tias koj ntxuav khob sab nraud, koj tsis ntxuav sab hauv. Koj ua kom lawv pom tias koj txawj txawj, koj ntseeg ntseeg, tab sis koj lub siab twb tsis nyiam pab txoj kev ntseeg, koj twb tsis cev koj ib tug ntiv tes mus txhawb Vajtswv tes hauj lwm no na. Vajtswv txoj lus hais li ntawd tias. Yog li no mas hnub no kuv qhia mas kom peb npaj na, peb txhob ua li ntawd na. Peb txhob ua li ntawd. Peb hloov peb lub neej tiag tiag peb thiaj mus tau ntuj ceeb tsheej. Kuv tsis yuam nej os, tab sis kuv hais dawb paug hais tias yuav tsum ua li na. Es kuv hais tas nej tsis ua los nyob ntawm nej, kuv tsis txhaum plaub lawm na, vim kuv tsis xav ris nej tej kev txog kev txhaum na. Vajtswv txoj lus tias yog kuv paub tias yuav txhaum plaub kuv tsis hais ces nej tuag nej txoj kev txhaum kuv ris ntag na. Rau qhov kuv ris kuv leej twg, kuv yog xib hwb ne, tsam tsis qhia qhov yog lawm. Tab sis yog kuv qhia nej tas nej mloog kiag nej hloov, nej rau dej rau ntsuj plig rau hluav taws hais lus txawv txawv, nej lub neej hloov, nej hlub kwv tij zej zog, nej hlub nej lub cev, nej hlub tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg plab kawg plawv tawm plaws mus tes hauj lwm ces, o, nej tau txoj sia tiag lauj, ces kuv tau nqi zog thiab lauj. Tab sis kuv hais nej tsis hloov, nej tias nej xwb Vaj Pov ces khib nyiab xwb, niag kawm ntawv tsis niam siab, tsis quav ntsej nws li, tej ntawd niag dag xwb, niag xwb cuav xwb ces nej tuag ris nej lub txim na, kuv tsis ris na, kuv dim plaws na. Ces nws tus twg tsis mloog tus tuag, nws ris nws lub txim tuag tas dawb. Kuv tsis xav kom kuv ris nej lub txim, kuv qhia dawb paug rau nej tias rau qhov no nab thib ne, kuv tsis npog na, es kom nej zoo siab nej tas zog pab nyiaj tuaj xwb no tsis yog na. Pab nyiaj tuaj rau ib feem kaum los tso nyiaj siab dawb, kuv tsis hais qhov no na. Kuv hais qhov tias kuv qhia qhov tseeb tseeb, nej ua tsis ua los nej nyob ntawm nej leej xwb na. Rau qhov yuav mus ntuj ceeb tsheej yog koj na, tsis yog kuv na. Tus yuav mus ntuj tawg los tsis yog kuv thiab, yog koj thiab xwb na. Ces koj txiav koj txim siab li na. Hmoob hais tau ib lo lus tias liab txiav liab txim. Amen. Twb yog li no kuv thiaj xav muab qhov no los txhawb peb zog, kom peb txawj nkag siab. Hmo no kuv txhawb peb zog na, kuv txhawb tsis yog tias kuv cov lus xwb, kuv muab kuv cov kuv xav thiab Kuv muab Vajtswv txoj lus los txhawb nej thiab na, muaj nyob hauv txoj lus thiab na kuv thiaj hais na. Ntseeg tiag tiag cov kwv tij na, cov nkauj cov muam uas Yexus hlub, nej puas paub tias Tswv Yexus hlub peb npaum li cas? Tsis muaj ib tug hlub li peb li Tswv Yexus hlub na. Nws los tuag saum tus ntoo khaub lig theej koj thiab kuv peb lub txhoj, muab nws cov ntshav dawb huv thiab txim txiaj kawg nkaus coj los ntxuav peb taub hau thoob ko taw head to toes. Peb thiaj dawb huv, peb thiaj los tau rau ntawm peb tus Tswv. Nws muab nws tej qhov txhab uas luag nplawm luag nkaug luag tua coj los npuab peb tej kev mob kev nkeeg kev nyuaj siab peb thiaj dim, nej puas to taub? Vajtswv txoj lus thiaj hais ntxiv nqi hais tias tsis yog dej xwb tab sis yog ntshav thiab ntsuj plig na. Yuav mus tau ntuj ceeb tsheej yuav tsum muaj peb yam no ua tim khawv rau koj thiab kuv peb na, peb thiaj mus tau ntuj ceeb tsheej os. Yog tsis muaj peb yam no ces txhob npau suav. Koj txawm kawm doctor pes tsawg ntiaj teb no ti saum ntuj pes tsawg lwm rov qab los los tuag ces mus ntuj tawg xwb na. Koj txawm tau ib txhab vaj lug kub los koj yuav tau ev cov vaj lug kub no nrog koj mus tub tuag teb tib yam nkaus. Koj txawm ev uas tsheej hnab npas laus nkauj los koj hu nkauj luj laws tsim Yexus lub npe, tsim Yexus lub npe los koj mus tub tuag teb tib yam nkaus, yog koj tsis qhia qhov ncaj. Tej zaum thaum koj ua neej ib lub hlis koj kuj tau li peb plaub caug txhiab, tab sis tsis tsim nyog lawm. Koj ua Vajtswv tes nuv tsim nyog koj qhia qhov tseeb lawm, txhob npog tus ntsuj plig lawm. Yog koj npog ces txoj lus hais tias koj muab daim ntaub npog koj qhov muag xwb tsis txaus, koj tseem muab daim ntaub no npog txhua tus qhov muag kom lawv tsis pom qhov tseeb mus rau Vajtswv teb chaws no ne. Yog koj npog tus ntsuj plig, npog caj lus txawv txawv, npog lub sij hawm hluav taws ces koj tuag ces koj mus ntuj tawg xwb ntag ho. Koj qhia tsheej pab, koj coj tau coob coob, koj tias kuv twb coj tau coob coob npaum no ces kuv yeej tsis txhaum, tab sis tsis yog na, koj tsis qhia qhov ncaj ne, koj npog ne, koj qhia kom tau noj tau haus ntawm koj tus kheej xwb ne. Ces thaum no ces cov tuag mus txog ntawd ces lawv tsis qualify mus ntuj ceeb tsheej lawm. Mus txog ces luag cov tuav ntaub tuav ntawv tias koj twb tsis ntseeg, koj twb tsis rau ntsuj plig, koj twb tsis rau hluav taws, koj twb tsis hloov koj tus kheej, koj twb tsis hlub kwv tij zej zog, koj hlub koj lub cev, koj twb tsis hlub koj tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws, koj dag kom koj tau noj tau haus xwb, koj lam tshaj tawm kom neeg qhuas koj xwb, koj muab koj txoj cai ntiaj teb no los npog Vajtswv txoj cai, Vajtswv txoj lus ces koj yog Vajtswv tus yeeb ncuab, koj mus tsis tau ntuj ceeb tsheej no ntag ho. Thaum ntawd koj hais li cas? Ua, thaum xib hwb twb tias peb raus dej tau no cas zaum no koj hais li ko? Kuv mam coj mus coj nej tus xib hwb tuaj no. Thaum ntawd ces koj tseem hluas hluas los koj tuag ntag ho xib hwb. Vajtswv coj koj ntag, Vajtswv ua tau ib puas tsav yam lawm, koj tsum paub ntshai na. Cov mus npog ntsuj plig thuam thuam ntsuj plig, nej tsis ntshai qhov no nej maj ntag ho. Tsis lam hais lawm, tsis yog foom nej na, qhia tseeb tseeb na. Ces Vajtswv tso neeg los tos ntag lauj. Tos mus txog ces yus ev nyuag kawg vaj lug kub thiab tseem nqa ib hnoob thoob puab nkauj vam tsim Yexus lub npe, tsim Yexus lub npe, lawv nrov plawg pem qaum kev los ntag. Tsheej pab tsheej pab pem nraum kev tshuam na, txoj kev tshuam phab ua phab laug txhob phab xis ne. Lawv nyob ntawd tos tsheej pab tsheej pawg ces mus txog ntawd ces lawv hais tias xib hwb, tav nkaus kev ntag lauj. Lawv hais no rau koj lauj, xib hwb, koj qhia peb na, koj qhia tsis ncaj na, koj tsis qhia raws txoj lus na, koj tias raus dej ces tau ib puas tsav yam, Tswv Yexus twb sawv tau ces peb sawv tau no, zaum no peb los tsis yog li koj hais, seb koj hais li cas na. Peb tsis txaus siab rau koj ntag lauj. Ces thaum no ces koj hais li cas? Kuv qhia li ntawd tiag, vim tias kuv yog neeg ntiaj teb ces kuv qhia li ntawd xwb. Tsis yog nej mus xwb na, kuv twb mus thiab, peb sawv daws mus ntuj tawg na. Ces kawg kev nkhaus nkaus rau ntuj tawg xwb tiag. Koj yog thawj tus dab thawj qw ntag. Koj yog xib hwb ne. Vajtswv txoj lus tias Vajtswv Yexus rov los neeg los hauv ntiaj teb ntawm no yuav taug cov xib hwb zaj ua ntej ntag no lauj, nej puas paub mas? Mas tsheej tiag xib hwb xwb ntag no lauj, mas los taug seb koj ua dab tsi dab tsi no lauj. Ceev faj nawb cov kwv tij nawb. Cov tsis txawj tsis ntse los txhob ntshai, cov txawj ntse los txhob ntshai, nyias muaj nyias qhov na. Tab sis yog tsis raws li txoj lus qhia ces plam tag nrho lauj. Tsis hais koj yuav niam ntseeg tshawj ntsuj plig tsis tshawj ntsuj plig, plam tib yam nkaus. Luag ntseeg ntsuj plig mas yuav tsum ncaj ncees ne, tsis ncaj ncees mas sab ne. Ib yam koj nce ntoo ne, koj nce ntoo siab tshaj koj poob los ces tsis tuag ces lov txha ntag na. Ua luj luam li ntag. Ho tus nce qis ces nws poob los tsis tshua sab, tsuas qis tes qis taw xwb. Peb cov muaj ntsuj plig mas ceev faj tshaj plaws lawm, qhia rau nej lawm, sam hwm rau nej nim no lawm. Peb yog cov nce mus nyob pab saum ntsis ntoo, dhau peb saud ces cov nplooj xwb lawm, tsis muaj ceg na. Tus lub ruaj na, Plam tej ces kws tuag na, tsis tuag ces yog lov txha ua luaj luas paralyze mus tsis tau kev ntag. Ho cov doctor los peb cov Hmoob hais rau cov cuav xwb os, nej niam kawm txawj kawm ntse los txhob khav theeb thiab las. Koj twb tsis tau ntsuj plig rau hluav taws koj mus hais koj zaj, koj rau dej xwb koj sawv, Tswv Yexus sawv tau koj txawm sawv tau puas yog tsis yog lawm? Mus nyeem Vajtswv txoj lus zoo na, kuv qhia rau koj nyeem. Tej zaum koj ua doctor ces koj tsis nco qab os. Cov uas Tswv Yexus hais kiag qhov ncauj mas Mathais, Malakaus, Lukas, Yauhas xwb na. Koj mus hais seb thaum Tswv Yexus kev cai raus dej tag, Tswv Yexus tawm los muaj dab tsi na yom. Raws li kuv to taub mas ntuj qeeg mas qhib rooj, Vajtswv qhib rooj ntug lub suab hais tuaj na, hais tias tus no tus tub kuv txaus siab thiab kuv hlub no lauj. Thaum ntawd ces tus Vaj Ntsuj Plig ya li tus nquab dawb rau Tswv Yexus taub hau no lauj. Ces Vaj Ntsuj Plig txawm coj Tswv Yexus rau roob sab mab qhua, tom roob moj sab qhua mus cob qhia tod lawm ntag na. Ua li koj thiab kuv ne, thaum peb raus dej tawm los rooj ntug puas qhib? Rooj ntug puas qhib, puas hnov Vajtswv lub suab hais li ntawd? Puas pom tus Vaj Ntsuj Plig ya tus nquab rau peb taub hau? Peb tsis muaj na, kuv tsis paub nej os, tab kuv tsis muaj na. Kuv tsis muaj. Puag tom qab no nws mam los xaiv kuv, nws mam los txib kuv hauj lwm xwb. Kuv li tsis muaj qhov no, mas kuv thiaj hais tsis tau hais tias Tswv Yexus twb sawv qhov tuag, nws raus dej, nws raus dej nws twb ciaj ces peb raus dej peb nrog nws tuag ib yam ces peb ciaj. Kuv hais tsis tau los no vim kuv tsis muaj li Tswv Yexus muaj na. Muaj ib lo lus ntxiv, Vajtswv sam hwm rau Yauhas hais tias, koj muab neeg ua kev cai raus dej, yog tus twg koj raus dej ho muaj li no no ces pom tus Ntsuj Plig ya saum nws taub hau no ces tus ntawd thiaj muaj feem muaj tug muab neeg raus los tus Ntsuj Plig dawb thiab hluav taws no na. Tswv Yexus tib leeg thiaj muaj. 2026 xyoo rau tam sim no tsuas Tswv Yexus tib leeg xwb. Hais txij thaum Tswv Yexus los rau tam sim no xwb na, kuv yeej tsis pom ib tug yuav raus dej yuav pom tus Ntsuj Plig ya rau saum taub hau zoo li tus nquab dawb saum taub hau na. Yog li ntawd mas kuv thiaj tias peb tsis muaj ib tug tias muab neeg raus tau rau tus Ntsuj Plig thiab hluav taws, tab sis peb muaj tus Tswv Yexus pub peb, nws pub kom peb muaj thov tau nws kom nws hnov peb lub suab, es tus neeg ntawd muaj txoj kev ntseeg txaus ces nws yog tus raus tus neeg ntawd, tus neeg ntawd tus raug raus ntawm Ntsuj Plig thiab hluav taws. Es peb yog cov thov, tab sis tus yuav raus yog nws. Peb yog zoo li tsob qoob, peb yog cov cog tab nws tus yug dej tu kom tsob qoob loj. Tsoom kwv tij phooj ywg cov nkauj cov muam Yexus hlub, nco zoo zoo na, txhob mloog cov xib hwb cuav na. Yeej muaj xib hwb cuav coob kawg rau ntiaj teb ntawm no. Cov ntsuj plig tsis ntsuj plig los muaj cov cuav na, kuv qhia rau nej na. Tab sis kuv xav qhia rau nej kom nej paub hais tias cov cuav zoo li cas, cov tseeb zoo li cas. Tej nej nug kuv tias xeeb Vaj Pov, koj twb pom xeeb tham tau ces koj tsis qhia tus tseeb zoo li cas tus cuav zoo li cas peb thiaj paub. Vajtswv txoj lus qhia li no. Mus nyeem nyob rau Kalatias tshooj 5 nqe 22 23 na. Yog tus uas muaj Vajtswv txoj lus tseeb tiag tiag muaj ntsuj plig, cov ntsuj plig, cov txiv uas ntsuj plig txi no, muaj cuaj lub txiv hauv na. Kuv tsis qhia ces zoo li cas hauv, koj mus nyeem koj thiaj paub na. Kalatias tshooj 5 nqe 22 23 na. Yog tus neeg ntawd txi tau cov txiv ntawd lawm ntag, ces yog lawm na. Yog nws txi tsis tau cov txiv ntawd ces txhob lawv qab, koj lawv qab ces koj puas ntag. Cov kwv tij cov nkauj cov muam, txawm yuav khav li cas los khav, nej puas ntseeg tias dab Ntxwg Nyoog txia tau cov tim tswv saum ntuj ceeb tsheej thiab mas? Kuv hais dawb paug ntawm sab ntsuj plig lawm. Kuv xav hais tias dab Ntxwg Nyoog yeej tsis txia tau cov tim tswv saum ntuj ceeb tsheej thiab lawm. Yog nej tsis ceev faj tiag tiag, dab Ntxwg Nyoog mas nws nyob tsis tau Vajtswv txoj lus. Nws paub na, tab nws nyob tsis tau rau hauv na, vim nws phem ne, nws tua neeg ne. Nws nyob tsis tau txoj lus, vim txoj lus ntawm no yog txoj lus tseeb, txoj lus cawm txoj sia, txoj lus neeg zoo neeg ncaj neeg cawm txoj sia ne. Ces koj mus ntsia cov txiv uas Vajtswv tus Ntsuj Plig txi nyob rau Kalatias tshooj 5 nqe 22 23, yog tus neeg ntawd txi tau ces kav tsij txhawb nqa xwb na, tsis hais poj niam txiv neej hluas laus na, xib hwb na, kav tsij txhawb. Tus no yog tus tseeb lawm. Es txhob mus txhawb raws phooj raws ywg. Thaum ub kuv mas kuv txhawb raws phooj raws ywg, thaum kuv tseem nyob CMA mas, yus niag cov kwv tij no twb ruam ruam tsis paub los, lawv hais tias pov rau kuv na, kuv los ua, kuv xav ua, kuv xav tau ntsej muag. Sawv daws tseem pov rau niag ruam qauj ntawd thiab, tus ntawd los mas khav theeb khav txiv los ua twb tsis hum sawv daws ne. Ho tus nws ib leeg los paub txog Vajtswv txib nws los mas cav tsis kam pov rau thiab. Kuv hais txog kuv xwb os. Tab sis thaum Vajtswv hloov kuv lawm mas kuv txawv qhov ntawd lawm. Txawm yog neeg dab tsi los ywj tus uas Vajtswv txib mas kuv txhawb tus ntawd xwb os. Kuv tsis txhawb kuv cov leej kwv tij uas nws tsis yog ntawd los hais kuv tsis txhawb na. Rau qhov kuv paub tias txhawb txhaum plaub ne. txhaum noom Vajtswv siav nyuaj lawm. Nej pom los? Twb yog li no, peb tsuas txawj ntshai ho, kuv qhia rau nej qhov ntshai. Tsam nej hais tias, o, xib Vaj Pov, koj qhia qhov ntshai, koj hais ntshai ntshai tab koj tsis qhia qhov tseeb ne, lub ntsiab li cas? Kuv qhia lub ntsiab na, Meskas tias qhov vision na. Vajtswv txoj lus, Vajtswv tsis nyiam cov khav theeb, Vajtswv tsis nyiam cov dag. Nyob hauv phau Paj Lug na, xya yam hauv yog xya yam Vajtswv ntxub tshaj tsis zam txim na. Nej mus nyeem phau Paj Lug kom tas na, nej pom na. Yog tsis muaj nej txhob ntseeg kuv. Kuv tsis hais kiag nqi Vaj Lug Kub rau nej na, tab sis kuv tias nyob phau Paj Lug no, Vaj Lug Kub qub na, es kom nej to taub. Vim kuv qhia ntawm no, ntawm Chiv Keeb los tom Malakis, yog qhia kom txawj ua neej txhob ua yuam kev, thiab ua lub neej kom txawj sib hlub sib pab, thiaj tsis raug txiav txim, thiaj tsis raug rau txim, tsis raug ploj tsis raug tuag. Txoj kev ntseeg, txoj kev ua, txoj kev cai thiaj li ntawd. Tab sis ntawm Mathais los tom Tshwm Sim yog kev cai tshiab, tsis yog kev cai qub lawm. Txoj tshiab tam sim no peb nyob yog ntawm Mathais los tom Malakis. Tsis tau tias ntawm Chiv Keeb los tom Malakis tsis tseem ceeb, ntawm Mathais los tom Tshwm Sim thiaj tseem ceeb, tsis yog na. Ntawm Chiv Keeb los tom Malakis los yeej tseem ceeb tab sis yog phau qub, yog lub nab tawv qub. Ntawm Mathais los tom Tshwm Sim yog phau tshiab, yog lub nab tawv tshiab. Txoj lus qhia hais tias yog muab cov cawv qub coj ntim nab tawv tshiab, ces lub nab tawv tshiab nws yuav tsw ntxhiab. Yog muab cov cawv tshiab coj ntim nab tawv qub, ces nab tawv qub yuav ntuag. Yog peb siv txoj kev cai cawm tsis tau neeg mus ntuj ceeb tsheej, tab sis peb tsuas siv txoj kev hlub thiaj cawm tau neeg mus ntuj ceeb tsheej. Txoj kev hlub yog leej twg? Yog Tswv Yexus Khetos Naxales. Txoj kev cai uas qub yog leej twg? Yog Mauxes. Nej pom los? Vajtswv twb hloov txoj kev cai qub rau txoj kev cai tshiab lawm, kom yus taug txoj kev cai tshiab, tab sis feem ntau peb tseem nyob txoj kev cai qub. Kuv tsis thuam nej, nej nyob los nej nyob nej. Tab sis kuv tus xib Vaj Pov ntawm no, mas kuv pom hais tias yuav mus ntuj ceeb tsheej yuav tsum yog mus txoj kev cai tshiab, txoj kev hlub ntawm Tswv Yexus xwb thiaj mus tau. Vim rau qhov hais tias ntawm Chiv Keeb los ntawm Malakis yeej tsis muaj ib nqis tias ib tug cev Vajtswv lus qhov twg tias yuav qhia kom peb mus tau ntuj ceeb tsheej. Tsis muaj. Qhia kom peb neeg zoo muaj, qhia kom yuav mus ntuj ceeb tsheej cas tau tsis muaj. Tab sis ntawm Mathais los tom Malakis, Tswv Yexus qhia ncaj qha li puag ta kuv hais rau nej ntawd. Yog vim li cas nws qhia ncaj qha? Ntawm Chiv Keeb los ntawm Malakis tsis muaj ib tug los saum ntuj ceeb tsheej los, tab sis ntawm Mathais los tom Tshwm Sim, Tswv Yexus Khetos Naxales yog tus los saum ntuj ceeb tsheej los. Nyob rau Yauhas tshooj 3 nqe 13 qhia ncaj ncaj. Muaj ntau nqis, tab nqis no nqis kuv xav pub rau nej pom. Yog li ntawd nws nyob saud los mas nws thiaj paub tias yuav ua cas thiaj mus tau saud no na. Ib yam li kuv yuav tuaj teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, kuv yuav tsum tau, yog nyob teb chaws Nyab Laj tuaj kuv thiaj paub tias, o, yuav mus teb chaws Nyab Laj no mus rau teb chaws Amelikas kuv yuav ua cas, kuv tuaj teb chaws Amelikas tuaj rau teb chaws Nyab Laj kuv yuav tsum paub tias kuv twb mus mus lawm no teb chaws Nyab Laj yuav ua li cas kuv thiaj mus tau. Zoo li ntawd na. Tswv Yexus lub GPS los yog lus Hmoob tias Tswv Yexus lub uas qhia txoj hau kev peb mus na. Es yuav ua li cas thiaj mus tau ntuj ceeb tsheej, Tswv Yexus lub no lawm, yog qhia ncaj ncaj no kom peb ua tau ntag lauj. Yog koj xav mus ntuj ceeb tsheej ces mloog Tswv Yexus hais xwb. Nws hais li cas ntxiv? Nws hais li tias, yog koj yog kuv li phooj ywg koj tsum tau ua raws li kuv tej lus sam hwm no. Yog peb yog Tswv Yexus phooj ywg peb xav mus lawv Tswv Yexus qab peb tsum ua li Tswv Yexus cov lus sam hwm lauj. Yog koj tsis ua Tswv Yexus cov lus sam hwm ces koj tsis yog Tswv Yexus li phooj ywg, ces koj yeej mus tsis tau Tswv Yexus lub teb chaws. Lub teb chaws saum Tswv Yexus li, rau qhov Tswv Yexus tias kuv Txiv twb muab ntuj ceeb tsheej ntiaj teb puag hnub tim tso rau kuv ua tus tswj tag tib si lawm na. Txhais tau tias Tswv Yexus twb yog tus tswv ntawd na. Nej pom los? Kom nej nkag siab. Muaj tug puas xib hwb nyob teb chaws Los Tsuas no mas tuaj hais txog kawm mas nws kawm ub kawm no tab sis hais txog cov ntawm no mas tsis paub ib qho dab tsi kiag li. Nws tseem nws hais cov Vaj Lug Kub qub qub puag thaum ub, yuav tsum txiav tawv noov mas thiaj mus tau ntuj ceeb tsheej. Yog koj tias koj txiav tawv noov mus ntuj ceeb tsheej ces Tswv Yexus txoj kev los tuag saum ntoo khaub lig kuj tsis muaj nuj nqis li. Tsis tas txiav tawv noov li na. Vaj Lug Kub qub mas tias caiv li ub li no, txhua yam caiv twb mus tsis tau ntuj ceeb tsheej ne, Tswv Yexus twb los theej txhoj ne. Yog koj mloog Tswv Yexus ces koj dim xwb los mas. Hais txog kev noj kev haus, kuv tsis tau tias Nej noj txhua yam tab kuv tias ua ntej koj yuav noj ib yam dab tsi Vajtswv pub koj noj mas tab sis koj tsum thov Vajtswv ua ntej seb puas muaj ib qho koj xav noj thiab tsis xav noj tso na. Li ntawd xwb na. Yog koj thov tas koj tsis muaj ib qho tias tsis xav noj ces noj li xwb tiag. Yog koj thov tas koj tias qhov no mas kuv tseem muaj qhov xav tias Vajtswv txoj lus ntshe kuv tsis noj, tsum txhob noj xwb, ua cas koj pheej yuav noj mas? Xij, koj tus txiav txim lawm. Mas nej tsis tau nug kuv li os. Es txhob mus hais qhov txiav tau nug tas li na. Tsis yog cov kwv tij na, cov nkauj cov muam, ntseeg mas ntseeg tiag tiag, ntseeg kom dim na. Yus twb tawm ntawm lub rooj vag thib ib ntawd lawm, yus twb mus rau thib ob, yus tseem rov qab tod rov qab tom no na, lawv xauv qhov rooj tas na, koj los tsis tau na. Nco ntsoov na. Ib yam peb mus Meskas teb rau teb chaws Thaib na, lawv cov lub nyoog no yuav mus Thaib teb no, koj nkag rau hauv lawm na, koj tawm tsis tau rov qab los na. Yog koj nkag qhov rooj tsis yog ces koj mus tsis tau Thaib teb xwb na. Nyab Laj teb, Nplog teb, Thaib teb ib yam nkaus. Es Tswv Yexus twb qhia ncaj tias lub qhov rooj no ua li no, tab sis peb pheej tsis nkag ntawd es peb puas mus tau ntuj ceeb tsheej lawm? Nej yuav tsum paub mas. Peb yuav tsum nkag lub qhov rooj yog peb thiaj mus tau hos. Peb cov Hmoob mas, kuv kuj tu siab tias kuv kuj zoo siab thiab, tus kuv kuj tu siab tias peb cov Hmoob yog ib co Hmoob uas cam cam thawj na. Tas li kuv to taub xwb na, kuv thov txim na peb tsoom Hmoob os. Twb paub tias tub tuag teb txom nyem yog ntuj tawg los tseem muab ntawg tas zog rau hauv tub tuag teb mas muab Hmoob laub tag nrho rau hauv. Ua li cas nej ua li no? Yus twb muaj cov hais tias ntuj txiag teb chaws ntuj tshav teb nqhuab yog kev txom nyem, noj tsis tag rau nruab taub hau tsis tag hli nruab rag coj mus pub pog pub yawg noj ntuj txha ntuj txiag teb chaws ntuj tshav teb nqhuab, ua cas yus tseem pheej pub mus nyob hauv thiab yus tseem pheej muab tawg tib si? Zaj taw kev no hais 39 lo lus hais txog Ntxwj Nyoog lub npe lawm. Koj puas yeej Ntxwj Nyoog lawm? Koj twb lees ne. Koj twb lees yuav mus nyob hauv ntuj tawg ces koj swb xwb los mas. Ntuj tawg txom nyem hauv yog dab Ntxwg Nyoog khoo hauv ne, ces dab Ntxwg Nyoog kuj kav koj pog koj yawg hauv ces yuav noj yuav haus ces txia ua lawv los hais koj xwb los mas. Pog yawg hlub yus mus no, es nws tuag lawm nws nim ua phem mus yus phem ntawd rau yus no, yog dab Ntxwg Nyoog xwb ne. Tab sis tsawg tus tuag mas muab ntawg tib si rau ntuj tawg, tso tseg lawm. Kuv qhia rau nej, kuv hais rau nej tias cov uas tau taw kev no kuv pom feem ntau txom nyem kawg nkaus li, mov twb tsis muaj noj li, tsis nyob teb chaws twg na. Hnav khaub ncaws khub khwb khaws xwb, kuv tsis thuam na. Yog vim li cas lawv zoo li ntawd? Vim rau qhov lawv muab neeg, cov Hmoob no xa ntau dhau hauv tub tuag teb ces Vajtswv rau txim rau lawm ces nws txom nyem lawm. Nej pom los? Li no thiab, cov ua dab hauj lwm ces txom nyem tiag, tsis muaj lawm. Kuv qhia ib qho rau nej, peb cov Hmoob yuam kev na, tas li kuv pom, tsis muaj ib lub ntiaj teb nyob hauv qab pab ntuj no yuav muab xa rau ntuj tawg na. Yog Hmoob xwb, Hmoob thiaj muab xa rau ntuj tawg xwb. Mas ib co los hais ib co lus mas niam xa ntuj tawg mas niam xa li ub xa no, tab sis mas lo lus ntuj tawg ces twb txhais tag nrho rau sawv daws. Hais tias ntuj txiag teb chaws ntuj tshav teb nqhuab ces txhais tau lub teb chaws ntawd tsis muaj hnub muaj hli nyob tsaus ntuj tsaus teb nti li ntag. Txom nyem ib txhiab mus ib txhis, rau qhov Vajtswv txoj lus hais li ntawd. Tsoom kwv tij phooj ywg, cov nkauj cov muam Yexus hlub, hais rau tej kwv tij tej neej tsa, ntseeg qhov tseeb ntseeg qhov yog. Nej puas paub vim li cas kuv tias qhov tseeb qhov yog? Nej ho tias, Au, xib Vaj Pov, koj twb paub tias qhov tseeb qhov yog, koj piav kiag lub ntsiab seb qhov tseeb qhov yog nyob qhov twg, kuv piav rau nej thiab. Qhov tseeb thiab qhov yog li no na, kuv piav txog kuv ua ntej os, seb koj puas muaj li ntawd, koj muaj ces koj tau hloov thiab na. Kuv mas zoo li no na, yog ib tug txiv tsev, mas txog tsiab peb caug mas kuv tua tus qaib xwm kab mas kuv los laig xwm kab na, los teev xwm kab na, mas kuv dob peb tug plaub nram caj dab coj los lo cov ntshav rau nram daim xwm kab mas ua peb daim xwm kab na mas ua ib co hniav kaw rau na ib ntsis na, mas muab tus pas rau saud mas khuam, mas muab lo plaub qho yeej khaum yeej khaum cov daj cov liab los muaj los rau hauv, muab cov ntshav coj los lo rau cov plaub peb qho plaub rau na. Mas hais tias yog yus teev zoo no ces xya hnub na, yog yus teev thab mab das ces peb hnub na. Kas thab mab das tiag tiag mas teev tus qaib na mas thaum peb hnub los xya hnub no twb tsis zoo noj lawm, tsw lwj lawm. Yog tsis zoo saib ces yoov twb nteg qe twb ua kas lawm, twb muaj phab nyaj lawm, mas tsum muab tus qaib no pov tseg na. Txog peb hnub los yog xya hnub mas muab pov tseg, coj mus hlawv pov tseg mas qhov no kuv twb tsis hais thiab. Tab sis peb hnub los ywj, xya hnub los ywj, tus qaib twb tsis noj twb tsw lawm, tseem muab tus qaib coj los hau dua noj na. Ces yus tau kab mob lauj, ces yus mob ces yus kom luag tuaj ua neeb kho ces luag tias, koj teev xwm kab phiv lawm, ces koj thiaj mob. Tas tiag tiag yus noj kab mob lawm ne, nej pom los? Noj bacteria Amelikas hais li ntawd ne. Ces mam ua neeb ces ua ua pluag tag tsis muaj quav dab tsi, ces cia li tuag. Yawg nws yog teev xwm kab tsis meej nws yog thiaj tuag ne. Kev dag xwb na. Kuv hais rau nej qhov tseeb yog li no, kuv los ua ntseeg Vajtswv no kuv tsis ua xwm kab kuv tsis ua cas li os, tab sis Vajtswv provide rau kuv, kuv nyob kho khwb kho, nyob ruaj nreg tsis muaj mob muaj nkeeg. Li no lauj, me tub me nyuam xeeb ntxwv muaj mob los raws teb raws chaw xwb, zoo tag koj mus thov Vajtswv cia li zoo li lawm xwb. Kuv mam pom tau tias ob yawg, cas thaum ub kuv yuam kev loj luaj. Dab mas dag tiag tiag. Lub ntsiab yog li no lawm. Yog lam muab tus qaib no ua noj thaum ntej mas lam muab cov ntshav lo plaub coj los lo daim niag ntawv, daim niag ntawv uas ua neeb ntawd, daim niag ntawv uas lawv txiav los ua neeb ntawd na, es yus mam li muab cov niag qaib coj los ua noj mas yus twb tsis mob ne. Tso peb hnub xya hnub niag qaib twb lwj yoov twb ua kas, tseem muab dej kub hlab cov niag kas tuag tas mam muab ua noj. Yog li cas tiag? Qhov no yog qhov yuam kev, yog qhov reason, yog lub ntsiab ntag na. Ho peb ntseeg Vajtswv lawm kuv tsis khav, tab sis kuv khav no nrog Tswv Yexus lub npe na. Koj tsis ua dab tsi, koj tsuas thov Vajtswv noj mov, thov Vajtswv, Vajtswv tsaug, sawv ntxov ua Vajtswv tsaug, Vajtswv pab koj tsev neeg thiab koj tus kheej muaj txoj sia ib hmos kaj ntug muaj teeb meem rov qab pom lub hnub ci tuaj ntiaj teb ib zaug ntxiv. Vajtswv tsaug thiab rov qab muab yus tsev neeg thiab yus tus kheej fij rau Vajtswv hnub ntawd tsaus ntuj, kom Vajtswv tiv thaiv, Tswv Yexus tiv thaiv yus tsev neeg thiab yus tej me tub me nyuam xeeb ntxwv, txawm yog kawm ntaub kawm ntawv ua dej ua num ib yam nkaus, nyob vaj nyob tsev ib yam nkaus, xyuas kwv xyuas tij xyuas neej xyuas tsav nyob ib yam nkaus, nyob tej hauv thiab nyob qhov twg los ib yam nkaus. Muab fij rau Vajtswv, tus Tswv Yexus nws tiv thaiv ib hmos kaj ntug rov qab nyob li qub. Koj ua li no tas li xwb koj lub neej nyob kaj siab lug, tsis poob ib xeem nyiaj. Koj tsis tau poob ib qho niam mus yuav tus nyuag qaib tus nyuag npua los ua plig, tsis muaj dab tsi li. Koj tsis tau ib thaj neeb thaj yaig qhov twg tsis poob nyiaj poob txiaj. Kuv qhia rau nej ib qho na. Qhov no mas yeej tsis tseem yog qhia tab sis kuv tau qhia rau nej cov kwv tij neej tsa vim qhov kuv hlub nej tsis yog kuv cem nej na, kuv hlub na. Vim rau qhov tias peb cov Hmoob mas tseem nyiam nyiam noj taub hau npua, cov ua neeb na. Tab sis lub teb chaws Amelikas no tsis zoo noj taub hau npua na, kom nej paub na. Kuv tsis hais tsam ntsis luag tias yog kuv hais luag txoj cai. Tab sis cov me nyuam npua, thaum me me los mus lawv muab txiav ko tw rau qhov tias tsis txiav ces ib tug noj ib tug tw ces yuav muaj mob muaj ub no rau ces tus npua yuav tsis loj hlob. Lawv txiav ko tw, cov plaub pem lub ntsis lawv muab txiav tu na, ces kom txhob noj. Tsis tas li ntawd los lawv txhaj ib co tshuaj rau lub caj dab na, iron, ces lawv txhaj rau cov ntawd ces nyob mus li kom tus npua txhob muaj mob. Ces peb Hmoob tsis paub ces peb Hmoob txawm muab lub taub hau thiab caj dab no coj los tsaws noj. Nej pom tias peb cov Hmoob kuv pom na, tos peb muaj teeb meem tes taw vwm ntau npaum li no tej zaum peb yuam kev thiab, kuv tsis paub tias qhov twg na. Mas cov txiv neeb txiv yaig zem no ua tsis tau neeb na. Nyob Meskas teb ntau tsis muaj txiv neeb txiv yaig lawm na, tsawg tsawg lawm xwb. Thiab cov neeb nyem no mas, kuv yeej ib tug paub cov neeg ua neeb thaum ub, mas kuv tsis tau pom cov ntoo ntaub liab na, kuv pom tsawg tsawg xwb. Cov ntoo ntaub liab mas lawv tias cov no mas ib qho lawv tias cov no neeb khawv koob, neeb xob neeb khawv koob no na. Ho cov ntoo phuam thi hauv dub mas, cov ntawd mas yog neeb caj neeb ces na, yog neeb txwv zeej. Cov ntaub liab ntawd mas neeb khawv koob neeb kawm na. Nim no tuaj Meskas teb kuv mus rau Minnesota mas txhua tus ntoo ntaub liab tag nrho. Kuv hais rau nej, xav heev los. Mas lub teb chaws Amelikas no luag tsis txwv koj kev ntseeg na, koj ntseeg cas los ntseeg tab sis mas thov kom ntseeg qhov yog thiab qhov tseeb. Ua qhov yog, txhob khuj noj khuj haus. Peb Hmoob tsawg tsawg txhob sib khuj noj khuj haus. Qhov no yog qhov kuv thov rau tsoom Hmoob nyob lub teb chaws twg los kav liam. Kuv muaj ib tug txheeb ze kuv, nws yog ib tug txawj rho xaws yeeb, rho nyuj ciab zeb ntais. Nws hais rau kuv tias dab laug, kuv kawm ntawm kuv tus xib hwb los na, mas qhov kuv nyiam no kuv lawb dab kuv thiaj qhia koj. Mas cov uas rho nyuj ciab zeb ntais no mas yus khwv xwb, yus ua yus tus kheej xwb. Koj muab qhov ntawd, thaum luag tuaj thov koj ces koj hais rau luag, koj xa nyas tias ib pliag kuv tuaj mas nej txhob hu kuv no mas. Vim rau qhov tias koj twb npaj ib nyuag qhov hlau los ib nyuag qhov tooj los ib nyuag qhov txhua los ib nyuag pob zeb los ib nyuag ceg ntoo nyob rau koj qab nplaig lawm. Ces koj mus txog koj tsis hais ces lawv hu koj ces koj tsis nco qab koj teb ces qhov ntawd yuav poob los ces yuav xiam pheem na. Ces tsis pub hu mus txog ntua ces koj nqa kiag lub tswb neeb ces koj muab ntim dej ntawd, lawv ntim dej Nplog tias nab puas puaj na, muab ntim dej ntawd, no, nab xav puaj ntawd koj muab ntim dej ntawd coj tub kiag koj lub tswb neeb ces koj muab so zog ces los no na. Los ces koj npuav nkaus qhov nqaij ntawd ntag na. Ces koj tib ntxais kom qhov nqaij ntawd doog kiag ces koj tib kaug koj tus nplaig ntawd na. Ces koj ntxais kiag koj qhov ncauj ces koj nti nthav lub pob zeb los qhov ntawd nrog koj cov ntshav, koj tus nplaig ntawd nti kiag cov dej ces poob thav tib lub pob zeb hauv. Ua cas ntshav mas cab sab niab rau hauv qab ntig tiag lauj, ces lawv ntseeg kiag tias tau lawm tiag lauj. Yog koj npuav tsawg lub ces poob tsawg lub los ntag na. Koj nti tsawg lub rau hauv lub tais lub ntim ntawd ntag. Ces koj tseem hais rau lawv tias kom mus lub kib nkig pov tseg. Mas ib hnub tsuas pub ua ib zaug, tsis pub tshaj peb zaug no na. Yog koj mus tshaj peb zaug ces koj tom tom koj tus nplaig o o ces koj noj tsis tau mov thiab no na. Kuv thiaj hais rau kuv tus yawm yij tias qhov ko ces yog paub ces rho txhib tawg rau xwb tiag, neeg dag xwb ne. Tias dab laug ib dag li no xwb ho, rau qhov kev nrhiav noj ne. Ho cov neeg phem uas txawj tso dab ntawd mas nws muaj thiab no, muaj thiab cov neeg ntawd mas neeg phem ntawd na. Nws ntxub leej twg ces nws ua, tab sis cov dab ntawd ces tsis muaj qab hau li na. Mas nws kawm cov rho xwb na. Ces nws piav tej ntawm no na, mas kuv tsis yog tus paub ntawm ntawd, kuv tsis paub tab sis nws piav ces kuv qhia qhov nws piav qhov tseeb ntawd. Ces nim no nws tsis ua tej ntawd li lawm no na. Mas kuv hais rau peb tsoom Hmoob sawv daws, kuv ntseeg tias tej zaum qhov nws piav ntawd yuav muaj tseeb thiab. Tab sis kuv xav txhawb peb cov Hmoob sawv daws tias peb tsis txhob muab neeg xa xa los tub tuag teb no. Kuv twb tau kiag daim CD, kuv niam tais muab daim CD uas txiv plig Nyiaj Pov yuav tuag nws kaw tuaj rau tsoom Hmoob na. Nws hais tias Hmoob txoj kev ntseeg yeej zoo tab sis mas qhov tsis zoo yog Hmoob muab coj mus rau dab teb lawm no. Muab ntawg rau dab, muab xa rau dab mas nws tuag mas nws tuaj pab Hmoob, nws tiam neej nws coj tuaj pab Hmoob tag nrho rau hauv teb chaws Nplog mas nim no mas nws tuag no ces kom lawv coj nws los tham ua kev cai Hmoob tab sis mas kom tshuab qeej xa mus rau ntuj ceeb tsheej xwb no, tsis pub xa rau tub tuag teb no. Zoo lawm, ces lawv tseem tshuab qeej xa ob zaug rau ntuj ceeb tsheej ne. Nyiaj Pov na, xwb Nyiaj Pov Fab Kis na. Mas kuv xav tias pauv tau ces tau pauv thiab lauj, rau qhov luag neeg txawv teb chaws twb tuaj pauv ne. Cov ntawv Hmoob uas nim no Hmoob Latin sawv daws sau no yog xwb, a cas txiv plig Nyiaj Pov tus ua na. Txiv plig Nyiaj Pov twb ua tau ntawv Hmoob rau peb siv thoob ntiaj teb ne. Cas txiv plig Nyiaj Pov cov hauj lwm peb tsis ua lawm? Nws twb qhia tseeb tias kom txhob muab ntawg rau dab, txhob muab seev rau dab tab sis cia mus ntuj ceeb tsheej es xa mus ntuj ceeb tsheej no peb kuj yuav nws hais thiab los mas. Nws yog ib tug txiv plig tseem ceeb na, ntseeg Tswv Yexus thiab ne. Yog li no mas kuv tau muab ntau yam los saib. Kuv tsis yog los hais ntawm kuv tus kheej xwb na, tab sis ntau yam kuv pom yeej zoo. Es muaj ib co hais tias peb tsum siv peb cov ntawv pham hauj xwb mas thiaj yog peb li. Nej hais tsis tau li ntawd thiab, txawm li cas los nej hais los yeej tsis txhaum leej twg, tab sis mas kuv qhia rau nej hais tias peb ua neej nyob lub ntiaj teb no tsis tau tias muaj ib co ntawv dab cia li nqis rau saum ntuj ceeb tsheej los rau koj, los yog ib co ntawv Vajtswv cia li nqis saum ntuj ceeb tsheej rau koj siv, nws tsis yog li ntawd. Cov ntawv ntawd yog Vajtswv tus Ntsuj Plig los pab koj lub siab, tab sis cov ntawv ntawd saib koj puas vam meej na. Kuv qhia rau nej hais tias thaum kuv tseem hluas, kuv tau los nrog cov kwv tij ntseeg ntawv phaj hauj ntawd koom tes ua cov ntawv phaj hauj ntawd mloog lawv cov kev qhia thiab cov kev kawm. Mas kuv qhia rau nej hais tias txawm yog tus xib hwb los twb nyeem tsis tau cov ntawv no zoo zoo. Thiab cov ntseeg ntawv phaj hauj no tsawg tsawg kawg nkaus, neeg twb tsis siv, thiab leej twg siv cov phaj hauj no coob zog ces muaj teeb meem kiag no. Siv cov ntawv phaj hauj no coob zog ces muaj teeb meem kiag. Nej tsis ntseeg nej sim mus na, kuv tsis thuam nej, kuv tsis txwv nej os. Tab sis kuv twb nyob qhov ntawd los lawm, kuv qhia qhov kuv nyob xwb na. Thaum twg yog coob zog ces sib tawg ntag. Ces kuv thwm tau tias cov ntawd tsis yog cov tseem ceeb. Mas muab hais txog cov ntawv Latin mas tseem ceeb na. Txawm leej twg tias kawm tsis tau siab los kuv xav tias peb Hmoob yog cov no yeej siv tau. Peb siv tau noj qab nyob zoo, peb twb siv tau rau tej nkauj, tej yam suab, tej paj lug, siv rau kab tshoob kev kos ntawm Hmoob lawm ces yog ib qho zoo. Es kuv tsis thuam na, kuv yeej tias zoo kawg li lawm, twb tsis yog Hmoob ua twb zoo npaum li ntawd, yog peb Hmoob txawm coj los ua kom tau sau tau ntau tus qhov kuv twm thiab kuv to taub peb cov ntawv Hmoob mas peb ua tsis tau, peb sau tsis tau qhov twb no thiab thuaib no, tsis muaj tus uaib thiab tus twb no, ces peb nrhiav ob tug cim ntawv no rau xwb ces zoo lawm, thiab peb yuav nrhiav cov cim ntawv los hloov cov uas ua tau plaub tug niam ntawv los hais no yog ib yam tias ntxhw no na, no txo ntxo, no tho ntxo ntxho, ho ntxho, ntxhw, w ntxhw no, mas peb hloov cov plaub tug niam ntawv no kom tau ntawv tsawg zog xwb ces yeej zoo lawm na. Es qhov no qhov tswv yim no yog kuv muab ntawm kuv, mas tej zaum tsis haum nej siab tab sis kuv tsis thuam nej ib tug twg, tsis thuam cov ntawv dab tsi los kuv tsis thuam, tab sis tam sim no Hmoob muaj 27 tus ntawv Hmoob na nej paub. Kuv tsis saib na, 27 tus ntawv Hmoob mas tus twg tus xav ua nais tag nrho puas yuav vam meej tau. Kuv qhia nej tias raws li kuv muab ntsuam xyuas, kev ntseeg los ib yam. Nyob rau teb chaws Hauv Ci Mis no, cov ntawv Nyab Laj no yog Fab Kis ua, lawv tso cai es Fab Kis ua lawv cov ntawv, cov ntawv Nyab Laj. Tej zaum yus yeej nyeem tau thiab os, tab sis mas yus tsis paub cov lus pes tsawg xwb os. Lawv twb vam meej nim no, es tsis yog tias ntuj qhia lawv, twb yog lawv cov neeg txawj neeg ntse los mus nrhiav Fab Kis, nrhiav cov Latin na, cov Askiv teb na, cov Latin ntawd coj los ua tib yam nkaus. Cov ntawv Hmoob los yeej yog ua tawm ntawm cov Latin ntawd ib yam nkaus, thiaj hu ua ntawv Latin. Es yog li no, peb Hmoob ua qhov twg los peb ua kom thov tus Tswv Ntuj Yawm Saub pab rau peb ua qhov yog na, ua qhov zoo xwb. Txhob ua qhov kom yus tau ntsej muag, es ua qhov kom tus Tswv uas tsim ib puas tsav yam tau ntsej muag. Ib yam li teb chaws Amelikas no na, lawv tsuas teev tib tug ntoo khaub lig xwb. Lawv vam meej kawg nkaus, lawv 250 xyoo rau tam sim no xwb na. Lawv muaj peev xwm vam meej tshaj plaws lub ntiaj teb no tag huv tib si na. Nej pom los? Vim li cas lawv vam meej? Vim lawv teev yog tus tseem tswv ne. Kuv xav li no lauj. Ho peb cov Hmoob teev ua ntej 2000 tawm xyoo no, peb teev ua ntej, peb twb 2000 tawm xyoo, 7000 xyoo los na Hmoob na, ua cas tsis vam meej? Vim teb peb teev peb yog tus plaub qaib xwb ne. Yuav muaj dab tsi tau? Yuav muaj dab tsi vam meej rau peb? Qaib yus noj na, tus tswv no tus ntoo khaub lig yus noj tsis tau li. Es xav zoo zoo, es kuv txhawb peb zog, qhov peb yuav mus tau tub ceeb tsheej peb tsum ua qhov yog na. Qhov yog yog qhov nyob txoj lus na, txhob yog ua qhov yus xav xwb. Es kuv txhawb nej zog li no xwb, kuv twb coj nej los ze 1 xuab moos 30, 1 xuab moos 25 no lawm. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej, hmo no yog kuv txhawb nej zog na. Es kuv qhia qhov ncaj ncaj tias yuav mus ntuj ceeb tsheej tau yog ua li cas rau peb kom peb npaj xwb. Es kuv muab los xaus li no xwb, es kuv xav tso me ntsis sij hawm rau nej, nej ho nrog kuv tham thiab, nej nrog kuv hloov tswv yim thiab, tsis tau tias kuv paub tag nrho na. Nej yuav, kuv yuav tau ib co, kuv xav tau ib co kev paub los ntawm nej thiab, seb nej puas xav ib yam li kuv xav los sis nej xav tseem zoo dua ntawd. Kuv yeej yuav kawm los ntawm nej thiab, tsis tias nej kawm ntawm kuv xwb na. Kuv cia siab tias nej yuav muab cov tswv yim zoo kawg nkaus los pab kuv rau hmo no thiab, kom kuv khaws tau cov zoo zoo ntawm nej thiab. Es ua Vajtswv tsaug ces kuv muab los xaus li no xwb, kuv thov Vajtswv xaus na. Me tus Tswv, ua koj tsaug rau txoj kev sib txhawb zog uas koj pub koj lub tswv yim, kev txawj ntse rau me nyuam los mus piav rau koj cov me tub me nyuam ntxhais tuaj hauv no. Tus Tswv, yog li cia qhov ntawm no cia hu yam hu koj siab cia mus rau txhua tus, yam tshuv koj siab, tseg koj lim, koj muab hlawv kom cej luag txhob pub koj tus lub haum. Ua koj tsaug tias Tswv Yexus koj leeg tau koob meej. Amen. Lub sij hawm no kuv tsa rau nej los nug kuv, tsa rau nej los nrog kuv hloov tswv yim na. Poj niam txiv neej nej muaj feem ib yam nkaus. Tsa rau lub sij hawm no tsa rau nej na.